haholo marangrang a tshabehang a Lesedi FM ke sonta bekeng ka jeno di mahloho metsotso 15 hantle fela ka morao hora ya bo robonga ke na le wena o khona o mpona jalo o khona o mphumana le ho marangrang a Lesedi FM edumela modimo o fema tla kana go tsohle au phamise kana go tsohle au tise kana go tsohle re hanyane fela go seng ha letsatsi lena jalo ka ke nka leeto la bophelo ke tla ke kopane le Ntate Mophiring o kantorong tse kgolo tsa sepolesa motho tla re ka re bua ntho nngwe nyane fela le yena o sengona ka ra le nna o la makhulonga ho ya mongwe nyane ho ya mongwe kholo lerato mona hona le dintho tse tharo tsa o tlamang go be le tsona ya pele ke tshwarelo ya pele fela o kena leratong o kena mojolong o tlamea o be le tshwarelo o tsebe o tshwarela ya bobedi ntho e kgolo ya o tlamang go be le yona kgolo o tlamang go be le yona ke kelello o nahana pele tlamea o nahane pele ska etsa dintho fela ya boraro o tsebe re bophelong ba hao a wa phethahala ha o lengeloi a wa phethahala Ntate Mophiring dumela ntate wa ka Mora Mophiring matsatsi ana ha le ntse le sebetsa ya ba le tlameha hore le ilo kwalla motho ke ho kae mme o no etsahetseng Sengwa Mautse mane Rosindale ke motsana o monyane haholo Mautse jwale mo teng ke mona mo fumanehang hore bekeng nyane ya ho feta ausi ke motho e leng hore o na le abuti ho utlwala ke batho ba utlwanang hobane go tsisa o bua ka dikamano tse batho ba nang le tsona jwale ausi ha tloa lapeng o ile go abuti ka kelello fela ya gore itshakela motho wa ka jwale ha fihli wa hae lapeng ke bona matholang hore abuti e ka re hona le a sa uketse ka lehafini hona le mong a teng jwale putso e be tloe molomong wa ausi hore na jwale yeo yena ke mang ena ke mofumana mona ebile ke le tshwara haha ke le re shuk ke le fumana mbona ho etsalang di bona abuti ntle le puo ke mona mo bonahalang ho nanabela lemeko thipa a re o le ka gore o hlaba ausi jwale ausi ke mona mo bonahalang o ilaelwa ntsha tabena thipa e we le fatshe jwale ka ha thipa e wetse fatshe thipa re tseba e le ntho tsa borotho tse se amarotho di sebetsa ka tlung abuti ya nanabela slepe re tseba se ratha patsi jwale abuti ke mona mo e leng gore o otla ausi ka lepese tlhoho ke go lematsa ausi ko tsamagwa hae a dutla madi hono o bonahala gore ke motho a sa duleng haufi le habo ke o fihleng wa hae o nna ke ya hae ausi wa ya letsetsa sepolesa a isui sepetlele mo e leng gore ha re bua le wena ka jeno ausi o teng o khutletse hae empa ka tsona di stitch tseo tsa nang le tsona empa a butula tetella e le gore yena ka bonnete wa tshwarwa jwale a tshwere jwalo a butiena no a dilemo tse 48 o tshwarwa jwalo e le gore o ntse be o etšhankane mo e leng gore ka la 11 motsomong o tla a khutlela mane le gotella dinyewe Rosindale ka yona nyewe ena ya teko ya polao jwale potso ke yona ena ya gore se ka o bua
gore na lerato ka ha lentswe la modimo kapa constitution e kgolo ya mmuso wa legodimo gore lerato a dipatlele tsa lona empa motho ke enwana yena ka ha se sebediswa sena se etseditse go ratha patsi empa yena o ratha setshwantsho sa modimo se yena a se bopileng. Amen. Re hloka ho iphumana, re hloka ho ithola taba ena ya gender based violence e re buang ka yona ya ditlhekefetso tsa bong ka hare ho malapa ha re thusi hobane re hloka hore re khutlele ho modimo, re khutlele ho yena re o mo batla hobane wa fumaneha hobane o re ke a fumaneha ha re mmatla re khutla diketsong tsa rona o ke go ha ba le dintho tsena. Ha ko leboe ntate wa ka mommamedi utlwa fela motho o ya fihla o tlo bona motho wa hae o mo fumana a le motho mo tshwara ha ke bua Sesotho ha mo tshwara mono ntate o ntsha thipa mme wa mohlola o nka thipa o ntsha selepe o morata ka selepe metsotso e 21 ka mora hora ya borobonga ke itse tabena hanyane fela ke tla ke qala ka yona hore lerato mona o tlameha o ithuta ntho e le nngwe me o be le yona nthwena ho tshwarela ha mme a sa mofumane ka tlung ka mo wa mofumane le wa mofumanang le yena o lwanela eng se etsang o lwane ke eng hobaneng o lwana hobaneng o ntsha sebetsa hobaneng o lwana ha mme a sa o fumane a o sienwa o fumane hore a o kienwa ke mofumana ka tlung banna le motho e mong ke bana ke a ba tshwara ke ba o lwanela eng hobaneng o lwana o ntsha thipa ya bolaya thipa ha ba mohlola o nka selepe wa rata selepe se ya bolaya le sona lepe se ya bolaya le sona re tlameha ho ithuta batho ba bontate re rute le bana ba rona ba bashemane hore ha o kena dikamanong tsa marato kena o tseba hore o ya tshwarela ha o sa tshwarele o ske wa leka wa kena kamanong tsa marato etswa hobane ha o tsebe o tshwarela hape o ka inahana hore wena ha o etse diphoso o perfect o ske wa kena kamanong tsa marato ha o ka ipona o le perfect o phethahetse o ske wa kena kamanong tsa marato o tlo ba le mathata o tlo ba le mathata o ske wa kena kamanong tsa marato o tlo ba le mathata ene le ratong ke motho ya reng ke batla o bona o etsang ke batla o bona hore na o etsang ke batla o bona gore ke batla o bona nna ke batla o bona ke batla o montsetsa ke ba le rato le dibatle ntho tse hey man hey le rato le dibatle ntho tseo Tshepo Titus ke o bona Caroline Matlou ke o bona Lizzie le wena ke o bona no Mpumelelo le wena Ntswakia le wena Roa Zi Maria ke o bona Monna Pula ke o bona wena Khusiame ke na le wena Motsidisi ke na le wena Petronella le wena ke na le wena man bonga Hlongwane Vodi Angozo o seng karana no la makhulong a matala ke o bona ke na le wena ntwena yang khathatsa motho motle yang khathatsa o gore ke tshwarelele ke la sena yang khathatsa mo mamedi motho ha o tshwara mo o tshwarang teng o lwanela eng hobaneng o ntsha sebetsa hobaneng ha o tshwara tshuha ha o tshwara ka o tshwara re jo hobaneng bathong
Hobaneng lerato le batla motho ya kgonang ho tshwarela. Lerato le batla hore o itsebe le thapelo ena hore tshwarele melato ya rona jwalo ka re tshwarela ba re sitelang. O seke wa re isa melekong o mpo re lwele ho ye mobi, hobane mmuso kwa hao le matla le kganya ka o sa feleng. Amen, amen. Lerato le batla o itsebe ntweo, le batla o itsebe ho tshwarela. Moshemane wa ka, abuti, mohlankana, ha o tseba hore wena o tsebe ho tshwarela, ha o tseba hore ha o tsebe ho tshwarela, ha motho a o entseng ha o kgone mo tshwarela, ha o tseba hore hape ha o leballe motho hore ntho e fetile, ha o tseba hore ha o leballe, o ska kena leratong, o ske wa kena. Kore ha o tseba fela ka mona hore nna nkeke ka mo leballa le kgale moratuwa ena wa ka, nna nkeke ka mo leballa le kgale ausi enwa ha ka nketsa tjena, nna nkeke ka mo leballa, e tswa leratong, e tswa. Ha o tshwara o ena le motho o mo lwantsha ho bolelang, ha o fumana o ena le motho ka phapusing yeo wena o mo tlwaeditseng yona, wena o mo tlwaeditse mono, o bula jwalo, o kena jwalo mono mo a kenang teng, e ka ba Soweto, e ka ba Lesotho, e ka ba Zimbabwe, e ka ba Botswana, e ka ba Thabadimahlwa, e ka ba Natala, e ka ba Matatiele, e ka ba Tutswa, e ka ba Mthatha, e ka ba Mpumalanga, e ka ba Pinare, e ka ba Piet Retief, e ka ba Sebediele, e ka ba Nelspruit, e ka ba Potgietersrus sa bentse le teng, ka ba Virginia, e ka ba Velkom, e ka ba Satsol, e ka ba Kroonstad, e ka ba Pienaar, e ka ba Riversdorp, e ka ba Springs, e ka ba Nigel, e ka ba Benoni, e ka ba Boksburg, e ka ba Jamtown. Ha o tshwara o intsetsa nthipa, o lwanela eng? O fumana le motho ke ena, o lwanela eng? So dumela ngwana mme, ha ile hore o dutse ha hao hona jwale, o dutse ka leqebahadi la o se tshwarele, ha ile hore o dutse ha hao hona jwale, o dutse ka lebitla lena la o se tshwarele, moo leng teng o tla ikutlwa, moo leng teng o tla ikutlwa, hobane motho enwa o phela le yena ka nako tsohle, motho enwa o phela le yena letsatsi le letsatsi, motho enwa o bua le yena, empa ka hare mane ho na le ntho e dutseng ka hara right ventricle kapa ke left ventricle, hobane ke re ba re pelo ena e na le, ho na le ntho e dutseng ya hore nkeke ka mo tshwarela, nkeke ka mo leballa le kgale, nkeke le nna tsatsi le leng. Haulisio Jesus, morena waka, bophelong baka, ke bona mathata fela, nkaya ka morena Jesu, eseo bophelong baka, kaya ka morena Jesu, eseo bophelong baka, kaya ka morena Jesu,
ditheolelo tsa 1 billion rand ka di-Spar Rewards. Ingodisetsa di-Spar Rewards mme o fumane le ho feta nako le nako ha o le tiling. Ho tloha hona jwale ho fihlela ka la 22 July. Fumana 900 gram Bokomo Weet-Bix original ka 49.99. O boloka 19 rand ka Spar Rewards. Kapa 6 pack ya di 1 liter tsa Spar Long Life milk full cream low fat kapa fat free ka 94.99 fela ha o swipe karete ya hao ya di rewards. Ditheko tsa di rewards di qala ka la 24 June ho fihlela ka la 7 July. Ho na le dipehelo. Sbu, o shebana o kgathetse. O bile le ho sena mphomolo. Jwale ke tsamaya ke tswa mahareng a hora go bedile hore ya boraro ke sena le baka. Hape ke la le hloho ebile ke a tsikela. Mahlo maoto matsoho makadikallana a ruruhile. Ah, o utlwa le ka re hloka Bold Sinara le Nefrosolid tsa Avocal. Le wena o lla ka ntho e tshwanang. Billing e seng jwale. E bakwa ke o imelo ha sebete le diphio. Hey, o ya kae? Re na le kopano na jwale. Fumana pheko e o e hlokang ka Avocal's Bold Sinara le Nefrosolid. Ile ke le wena. Ntate, dieta tsa ka dinyane. Mme, ke kopa nthekela textbook. Kolo ke ha ba tlisata hape. Nako tse ding, o tshwanetse o thusa batho bao o ba ratang. Empa wena, o thuswa ke mang? Fumana sekoloto bakeng sa dintho tseo o di lebelletseng le tseo sa di lebellang. Ka ho etsa kopo ya FNB Aspire Credit Card, ha o kgola 5,000 rand kapa ho feta ka kgwedi. Ka melemo ya personalized interest rate, o fumana meputso, ditheolelo le tshireletso kgahlano le dikoloto. Tsena tsohle ka 55 rand ka kgwedi. O fuwa sekoloto ka mora ho seka-sekwa. FNB ke lekala la First Rand Bank Limited. Mofani wa semolao wa tshebeletso tsa ditjhelete le dikadimo. NCRCP 20. Hona le dipehelo. Nkaya kai. Dumi mkokstata. Wana motlo kopana hloho ke lerato. Lerato leo ke nkare ho lona. Leo o hloka ntshwarela. Wa tseba ha o tshwarela. Yena yenwa yeo na le yena. O itshwarela le wena. O a phumula. Sera se dutseng ka mona ka pelong ya hao se a tswa. Ha o tshwarela le wena o a itshwarela. O a tswa tronkong ya boiphetetso. O a tswa tronkong ya ntwa. O a tswa tronkong ya dikgoka hobane o itshwaretse. Motho ya tsebang o tshwarela ha latelle. Ya sa tsebang o tshwarela o a latella ebile o a hopotsa. Ya sa tsebang o tshwarela motho o a latella. O tla o latella leratong le la haole. O tla o latella hore ha o le tje. O tla o hopotsa dintho hore ha o le tje. O tla o khutlisetsa morao hore ha o le tje. Ibe o tsuba sneifi ka mahlo ke a o jwetsa kore o tla o latella, o tla o hopotsa, o tla o khutlisetsa morao, o tla o jwetsa ntho di hana o fela. Hai jalo ka o bata tjena hlokomela Paula yeno o ibesitseng, hlokomela le stofu seno so se besitseng. E ba le mane mo o kena moya, o bule festere hanyane ho tseba hore ho kene moya. Khotso ke na le wena. Ke na le wena. Ke na le wena. Motho tshwara. Mmeo tshwara. O a lwana, o a motrapa. O a lwana. O a motrapa hobaneng. Hobaneng. Ha o motho a editse hore a ye roomong ya hao. Ha o motho a editse hore a ye mane phaposing ya mo lekopa. O tlatla ka tsatsi le leng. O tlatla. O hopotso wa tla wa kokota wa tla. Ha motho a sa o bulele kgaitsedi ya ka, a hana o bula monyako. E le hore ho na le se etsahalang ka tlung. Ha ile hore o nka tsebe ebile o e beha hona temane monyako batla utlwa hore ho etsahalang ka tlung. Ha ile hore ebile o hlodisa mane mo snotlo sena se fitlang se le teng tlase kena o a sheba wa hlodisa. Ha ile hore o a pota ka mona o ile o pota festering o lo pota o a utlwa le wena hore ai ka mona ka tlunga ho lapina ne re se selale hotel tsamaya. Aronyalana le mang kapa mang. Hodima hloho rra ke a leshome. Tswela pele maine.
mme ntate Motaung ha eba ke motho wa hao Hallelujah. le wena o mo bitsa motho wa hao o mo bitsa lerato la ka le leng fela Kakata. mo bitsa pompong ya hao e mo monwang ke wena fela Papata. Hey. jwale ntate Motaung kutlwisiso ke ena Hallelujah. ke hore ha ile wa hao ke wa hao mme o etsa moedi kapa ntate Motaung o etsa territory hore yena ha ona ya tla mo atamela ke wa ka ntate Motaung ha ke bua le momamedi wa nnete ya tsebang matla a lerato ya tsebang botebo ba lerato ha o itse yena ke wa hao yena ke wa hao jwale ntate Motaung monna wa molao mehleng ka nerene ke ntša tsa mmuso malala o tselaola mogana ke lokile Hey. jale ha bua hore ya re ha o se a fihla Hey. a fumana sa matšhesha ntate Motaung a na le ye mong hape Chicha. Ubo chiche. ke utlwile hore o mo tshwere haha Hey. ha fihla ntate Motaung ke kopa re ke hobane re tlo tla botsa molomo wa Jehova tabeng ena Hallelujah. wa bona ha o mo rata ntho e ka o thibang Hey. o mo rata ntate Motaung lerato le na le lehlakore le leng Kannete. lerato le na le lehlakore le leng ditsebi ha di bua ntate Motaung tsa ditsebi tsa dikokonyana ba re kokonyana ya bitswang sekgo Hey. tepo ya yona ha o e shebile e le ntle le jwalo Eke. lehlakore le leng e bonojwana jwalo ka velvet Ai maine hlalosa. empa ba re ha o ka wa nka wa kopanya tepo eo hantle ya lua Hey. ho thwe e na le matla a tshosang empa ka lehlakore le leng ha eba ka mona e leng ka moo tshintshi hatang ka teng ntate Motaung ha e ka hata ka lotwe ke a hlotse e le emisitse empa ka lehlakore le leng Hey. ba re ka mono ke lehlakore leo tepo e leng thata kapo e leng rafu ka teng Hallelujah. jwale ho tsa ho wena lerato o batla ho hata ka kae Ho tswa o a ikgethela. khethela o batla ka velveteng kapa o batla ka karaboleng ka moo O batla ka felefeteng kapa o batla ka mane ka majweng. ntate Motaung ho tswa ho wena hore na o batla ka kae empa e re ke mpe ke thuse momamedi le nna ke thusane Yeah. ka ba wa ya ka mona ka majweng Kakata. ke re lerato le jwale ho tswa ho wena hore na o batla ho le sheba jwang jwale ntate Motaung a o siena ha fitla a buti ntho ya pele ha kope tshwarelo abuti Hey. ha ona makopantshwara yena yeo re buang ka yona Hallelujah. ya o tebello e leng ya hore a o siena o tshwanetse ya tshwarelo ha e ka le moo Hey. ntate Motaung ke le ka o batla lentswe abuti ena o nka thipa a thetsatsi leo o kopane le thaka hae Hallelujah. Hallelujah. a o siena a mo metjha ntate Motaung ke re lerato o mpo kgethe velvet Okay. Yeah. ska batla ka mona ntate Motaung o ka nna wana dipidisi bophelo ba hao bohle e le dipidisi tsa depression Hallelujah. ke re ha o ka watla ka mona o ka fellwa ke appetite takatso ya dijo ya fela ha o ka watla ka majwe lerato le ka bapala kelellong ya hao ntate Motaung ya baleya Ya ka balea kele o ka kopana hloho. ka kopana hloho ke lerato ho bapallwa mothong wa hao O ka kopana hloho. ntate Motaung Yeah. mona manga rometse molaetsa re ke bone koloi eme ha hao Hey. o fufulela o le ka studiong o ba metsi o re tlep Ebo. Hey. hobane kelello ya hao e bopa ditshwantsho Hallelujah. momamedi re atamela o tlo utlwela lerato na le jwang ntate Motaung a o siena a lwantsha thipa Hey. abuti ena a graduate ho tloha thipeng I am sleepy. a ya selepeng I am sleepy. jwale ntate Motaung ha re fitla hona moo ho na le mantswe Paulus a kileng a bua epistolong ya hae ho Bakorinthe e leng Bakorinthe wa pele kgaolong ya 10 le nang le metso e meraro temaneng ya 5 hore
ha le etse ho swabisa lerato ha le etse ho swabisana jalo kapa motho a reng wa morata ne nka ka ema moo e ka ba tshebeletso fela e reng a theratong o nkapa o nrata ke motaung a mo kapa jalo ka motho a kapa patsi ngwana motho ya tshwanetseng a thabe ntate motaung e re ha alla a liswe ke thabo a liswa ke motho yo wa morata. Hallelujah. Ntate motaung ke shebile nako mo ileng hona teng a re ye maine mme o na le momamedi ya reng nna ke maemong a ha so kope tshwarelo lo kopa tshwarelo le kajeno le kajeno ena ya makajeno ha so kope tshwarelo ha so kope tshwarelo ha so kope tshwarelo ntate motaung a ko mathele leqepheng la 559 ho na le ntho ke kopang re lokisa ha nako eme mo 559 ntate maine ke ya ho yona 559 e re ke ho yona moruti wa ka Mofokeng e motle ke ho yona 559 moruti maine motaung re kgaolong ya borobedi hopola ntate motaung hore di feleng mona o ile a tolokuwa mme kgaolong ye ka hodimo ya bosupa bale o na sa a mo qala fatshe a nyoloha ka ena kakata kgaolong ya borobedi temaneng ya botshelela o tlo ntho a ikopang ore o mpehe jwalo ka tiiso pelong ya hao jwalo ka tiiso seatleng sa hao motho wa ka a ko mpehe jwalo ka tiiso pelong ya hao ha maine le tiiso seatla haeba o re wa nrata ebile kone ntate motaung haeba o na le mantswe a reng I love you o re jwale mpehe jwalo ka tiiso pelong ya hao di akgeng tsa hao ke be tiiso ke kopa e seka ya ba taba ya molomo ke kopa taba yena ikene pelong jwale ke be tiiso di akgeng tsa hao moratuwa ha o na tshwara selepe ha o na tshwara thipa ha ke be tiiso Momamedi ya motle ke sefeleng sa Salomone mme re mane kgaolong ya borobedi temana ke ya botshelela re se re tla le mabenkele metsotsong e 10 ka morao hora ena ya 10 e re ko balle yona hape momamedi utlwa Salomone o reng o mpehe jwalo ka tiiso pelong ya hao jwalo ka tiiso seatleng sa hao o tsho jwalo Salomone lerato le matla yes jwalo ka lefu mamela he momamedi ke a e bala mme a ke e bala jwalo ke tlositse lelekela sa rona o re hobane lerato le matla jwalo ka lefu poulelo e thata jwalo ka nqalo ya bafu malakabe ya lona ke malakabe ya mollo ke kgabo ya Jehova o re ntho ke kopang o mpe jalo ka tiiso ke batla o ipehe hantle lerato le matla jwalo ka lefu kore ha o phonyohe matla lerato ema hona teng mo moruti maine reng ke mabenkele e cheap ho feta USave ho bolelang hore o boloka haholo dihlahisweng tse o di ratang ditlhokong tsa ka mehla le tse ding tse ngata fumana 1 kg ya thabo ya Blossom Spread ka 28.99 le 1 kg ya lebokose la Ubrand Cornflakes ka 39.99 fela sefose ke disolo tsena tse toma le tse ding tse ngata di fumane ho fihlela ka di 7 tsa July ha USave fela mo dijo tsa maemo di bitsang hanyane ka mehla Akamen Super Sale e fihlile ke re
Ackerman Super Sale e fihlile. Re fokotsa ditheko ho fihla ho 75%. Ke theolelo ya 75%. Ntho tsohle tseo di ratang tsa Maria ka lebekeleng. Ha fela thepa e sa le teng. Ackerman's fela. Na ntho ya sebetsa. metsotso e leshome le motso le mong ka mora hora ya leshome moruti Maine sebaka ke sa hao tsamaya Ntate Motaung ha o re ho nna ke phahame. tsamaya moruti wa ka Salomone ke mong wa marena ileng a kopa bohlale ha re fa bohlale hore South Africa, Lesotho, ore Zimbabwe, ore Zambia, ore lefatshe kaofela tsebang hobane lerato le ma. Salomon o na tseba lerato wena ntate Maine o dimane le motho o thweng o na le basadi ba skit kapa banna ke nna ke latlheile Ate Motaung o na le direthe tse ngata ina le basadi ba bangata empa taba ke ena o na re jwale lerato le matla hore jwale le yona poulelo e jwalo ntate Motaung Salomon yes Maine lebaka lo mmonang a kwatile jwalo lebaka lo mmonang nako tse ding a batla ho dula le moo hallelujah lerato ke taba ya maikutlo pule yes sir o nepahetse ho bua empa lerato le connecta maikutlo kakata jwale ntate Motaung motho ena o na le setshwantsho sa hore o motho wa hae a le mong potso ke hore ha o thola o le jwalo o lebelletse hore a openi atla o lebelletse hore a swele ka ntle a kgwelle hodima ntlo a etse modidietsane o le phake a re ke re bue nnete lerato ke taba maikutlo lerato ke maikutlo Ntate Motaung ke tsebe ke mang re bua le ena hallelujah ya re moruti Maine ke tse ke na le maqeba hallelujah ntshwarele tshwarelo ha se cut and paste ha se spoeg and plug ach wag bietjie jong ja ha okay process Yay, o re Maine process Ntate Motaung tshwarelo ha se ntho ya hore ke tla le malomo se ke tshwaretse tshwarelo ke process inkanako yes wena o tshwanetse o ithuse ka hore o be motho wa betere ho feta pele diketso tsa hao di pake hore ehlile o bakile Ntate Motaung tsohle tseo di etsa Ntate Motaung ke bua nnete ho na le maqeba o senone wena momamedi o ka nna kena ho rona mona wa kena hona teng social media ya rona le Sedi FM o ko re fe hanyane o ko bue le rona le wena tshwarelo hore na ho lona mo ka tlung tshwarelo wa e bona na tshwarelo o a utlwa na tshwarelo e teng na Maine tsama Ntate Motaung o ka hlanya ka baka la lerato ya Ntate Motaung o ka lahlehelwa ke kelello ka baka la lerato ha Maine re tshwanetse re bue nnete hore matla a lona jwalo ka lefu yes sir ko re lefu ha le fihla ha le ke hore na o hokae le a o nka lefu ha le ke hore na o na le maemo ha o na maemo ha le fihla le a o nka ka le jwalo Ntate Motaung ha le ke hore na maemo a jwang ha o rata wa rata Ntate Motaung ke kopa hore taba ena ya Salomon re ska ba ra isia fela ya hore poulelo le yona e jwalo re le rata le jwalo ka khabo ke kopa o mathele le qhepeng la makgolo a mabedi mashome a mabedi a na le metsorobong 229 Mothemo jwale re ya 229 ai Maine phuka kyo Salomon ya buare lebaka lo bonang mme a le tjena lo bonang monna a le tjena ke ba lerato Ntate Motaung le na le matla tshwanang le a lefu le poulelo e thata jwalo ka nqalo ya bafu 229
mosadi wa Samson a newa yena ye jale potso ke hore o lebelletse Samson a phuthe matsogo re bua ka monna mona Samson re bua ka monazari empa mosadi wa Samsoni mosadi wa hae a newa molekane wa hae a newa best man eo a neng a mo entse moetsana wa hae ntate Motau Samson yena lerato le monkile ha ona ntho e bohloko ya hore o bonkelwe ke motswalle wa hao yena yo re mo yena o tloise tšhelete hae ha fihla ntate Motau o phetha mabaka a o phetha mabaka o bina pinereng sa selale hotele ntate Motau nkile ka losa mehlape ya ntate mme nkile ka hama ke santsa ke le moshanyana ye lebese le salla ka morao ke le re bitsa masokotso ye maine jale masokotso o bolela hore namane tlatla anya e le hore se ke hamme lebese ntate Motau mo mamedi mokutlwile amen e re ke nke bophelo. Help me to put your hands together as we welcome William Sejake. bophelo ke wena fela moruti maine mofuke wa Samson ba ile ka yena moshemane o moshapile ka stena se sena se senyane ka blockstein ai man fela le rato le matla wa tseba maqeba manga ba kuwe ke le rato no yes maqeba mang ke bopaki ba o kile wa rata yes ona le maqeba ke keng a fola hona le diska hona le mengwapo yo o potsa o kile wa rata ke manye ke bua le yena o sengona ai moruti maina ke na le maqeba ke bopaki moruti maina ke na le bopaki ba o nkile ka rata empa motho a bapala ka ntate Motau ha ke tsebe hore na momamedi wa tshebeletso ya lesedi a ka mathela official page ya rona ya re ke na le maqeba ka baka la lerato le tshwanetse re qete sheba chapter 15 ke a jwale chapter 15 ya ba ahludi ntate Motau re ntse re lo ba ahludi mona moruti wa ka chapter 15
o se ka wa lebala he momamedi roba a hlodi re ne re le mane 229 jwale re ya chapter 15 ke ho yona moruti maine ha e tloa e re ha isaisa nakong eo koro e helwang ka yona Samsone a tjhakela mosadi wa hae a nkile potsanyane ranke ke kena o mosadi wa ka tlung empa ntatae ha ka mo dumella ho kena chapter 14 temane qetelanya 20 mosadi wa hae wa nku hey jwale maino reng jwale 15 verse 1 moshana o hla tshwere potsanyana Samson ntate motang o hana ho motela o re yena ke wa ka yena ke wa ka ha ke batho motho a leke ho mkhodisa ka tsela efeng yena ke wa ka o hla sa tshwere potsanyana bona le ratona le jwang anke ke kena mosadi wa ka tlung ntate motang o hlola o utlwe bohloko etsa matsapa o hlola a thata ntate motang o hla a tshwere letho matsohong a hae ha hla e fela bana wa tseba hore yena ke lerato la ka mme o tshwanetse ke ntho tse ntle fela hla tshwere potsanyana jwale ntate mosadi wa hana hore a kene ntate wa mosadi ka utlwa mona ho thempa ntate a hana ha kena ke le kantse hobane o mo hloile ruri ke bile ke mo neile moetsana wa hao ha ke re moena o mo feta ka botle na aida yena mosadi wa hae bakeng sa yena Samsone ke tla hloka molato ho ba Filister le hanka ba etsa hampe ai o reng jwale Samson Samson ntate Motaung jwale o sa newa ya samorati ora Samson ha mo ntate Motaung ho nna mohatsaka mamaine o mohle ho nna ka tsela e kgethileng ha hona se ka sa matcha botle ba ha o reng jwale phuka mantswe yana hore yena ke a morata ha hona ya ka mo fetisisang ka botle Samson ka jeno le hanka ba etsa hampe ka di rumula mme hobane a patahanye mehatla e mmedi a kenya serumula pakeng tsa mehatla eo e mmedi a hotetsa di rumula mme a nehella phokojwa dikorong tsa Bafilister mme a tjhesa dikubu tsa mangata le koro tse sa emeng le masimo a mehlware a sa laitile di rumula masimo a tjha ka baka la lerato Solomon o itse lerato le jwalo ka kgabo ya mollo maina o lo tjhesa ha batho kwa ha mosadi a sa nkwe ke monne mong ntate Motaung ku tla Samson ya re le ha ke le Samson empa ke ntse ke le Mosotho hai Samson nyana ha di jelwe le masapo bo ntate Motaung ha ka tao o di nehella masimo ntemana ba tsela la re ya ba Bafilister ba botsa ba ho yentswe ke manna ke mang ha thuke Samson mokhwenyana wa monna wa Timna hobane o mo amohile mosadi wa hae ntate Motaung kana ke o Samson na sala fetso ke kelello so se sa tshware hantle a re ntate Motaung o tla etsa ntho sa tsebe nnaki metate Motaung ka ba hae fitla bana ba re monna wa Timna mo amohile mosadi wa hae bibele re ya ba Bafilister ba nyolohela ba tshisa mosadi eo le ntatae maile temana ya bosupa re Samson ya re ho bona le ha le entse jwa ke tla boela ke ntano tlohela aba bolaya serope le letheka
ya ba polao e kgolo ante o theoa teng a dula lefarung la lefika la etame Bibele o na ba roba dirope le matheka a ba roba le matheka ka baka la lerato ka baka la lerato fela a o na le stoutu maine Samson man ke tlile ke hona batlang ho iphumana o lo dula lefarung la lefika la etame a motloele keng ba o tsamaile jwa le mosadi o nkwe ke monna mong ntate motang wa morata a ba tshesa masimo ke kopa ke mwelle lerato le na le matla jalo ka lefu ya mona o tsamaile ka scaftini tsa hae le ka grocery ya hae maine o tsamaile le botle ba hae o lo tshesa masimo for what ngana ro Samson ke motho wa hae Samson a re ke motho wa hae le hobane ngana dumela sa re nna ha ke motho wa hao o dumetse re ke motho wa Samson wa morata ntate motang re tlo kana o sa tshisa batho ba ske ba ja jwale o sobile o roba batho dirope le matheka o ba roba matheka Samson ona re ba utlwa bohloko ba butlile ntate motang o sa ke hona phetetso ke ya Jehova amen twa tshwanetseng a iphetetse hallelujah jalo ka Samson a ile a etsa ntate motang ho ya ka nna yo temana ena e re phetetseng ho e bala e leng temana ya borobedi mantswe a etelang a reng a ya dula lefarung la lefika la etame yes e kabe ile ya batemana e qalang ya hle hore a iphumane jalo ka hansu ha masiba sa imela kakata maide khono tswana kakata ntwe etsang e kena dipakeng tsa mafika ikohle au suga ke bantate motang e wotla o dima lefika hore molomo wa yona o no rubitsa mbiki ntate motang hore o tlo tsebe o hohle e qame fatshe Samson ke mo bona a ema lefikeng a kena lefarung leo ha are modimo hona le dintho tse bohloko tseo ke di entseng modimo ke lahlehela ke kelello ka wa ntjhafatsa ka jeno ntate motang ke bua le banna le basadi hore maemong a jwalo kena lefarung o santsane hona le lefika o santsane hona le qhobosheane morena Jesu e santsane le karabo ha o ka wa dula ho yena nakonyana wa mo bolella dipiri wa mo bolella tsohle tseo tshwenyang ate motang ha kgutla le hantle ke re Samson tulong e nepaetseng ka bana ya tempele hoba mo kena ka ra lefaru ke kopa mo mamedi mmane ka leihlo la moya hallelujah ka kena ka ra lefaru yes fika be ile matsohlo yes yeah modimo ha o ka wa nroka ka jeno ha o ka wa mphakelelwa hape modimo I'm losing the battle ntate ka lebitso la morena Jesu modimo wa ka re imetswe ke ntwa re amohela iphetetso sela tshwarela ho rona modimo wa ka morena Jesu e fang kgeding ya Mateo khaulong ya boleshome le metsorebedi temaneng ya 21 le 22 weeks of Petros tshwarela makgetlo a supileng makgetlo a balang ka mashome a supileng ntate re fe tshwarelo empa batho ba ske ba etsa tshwarelo monyetla wa hore ba re tolokege le dithoto thusa monna ena thusa mosadi ntate roka dipelo tsa bona le maemong ana karabo ya rona ke wena ntate re lebane nna lona makhulong ha o le tlisitse modimo wa ka o so re thusitse re phamisa boholo ba hao ka lebitso la morena Jesu Kriste re a leboha ntate amen maine o nkimetse maine yo ha tse nena o le ba tjema maine jwale ba hlodi ba
ba fihla neng ho wena hle o morena Ntate Motau ha o ntso theoha ka ditaba tsena. Ntate Motau o na le dikgapha nanong la makgolong. O na le momamedi a qeta ho thusahala, o na sa a batla ho nwa tjhefu, o qeta ho thusahala hona jwale. O na le ana ntse a kobela dibulete o sweng hona. Ke boketeho. O tlosa letsola ha e se thunyeng ntate re a leboha. Oh yes sir. Re phamisa boholo ba hao ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Hakole boe moruti le fumaine mo le wena mommamedi motle ke a le bona ho marangrang mona kaofela lona modimo le etse hantle o le tsamaise o le sireletse mme ka nako tsohle re ithute ntho e le nngwe e kgolo bophelong tshwarelo ke a leboha Mpompo tsa gift moselantja ke a leboha Angel Noko ke a leboha theola moya monna theola moya ngwaneso theola moya boikgethelo bia mo le wena Dalton Mapule Makhubo re re ho wena modimo motle Portia Robert amen.